Hoy te traigo el resumen de la película tailandesa El mismo día contigo. Mesa se muda a la mansión de su tatarabuelo y le hace una petición a la diosa del listón rojo. Su propósito es estudiar una maestría de gestión cultural en el extranjero para convertir la mansión en un museo y ponerlo en el mapa del turismo. Pero para ello le pide de su ayuda y de paso también quiere que le ponga en su camino al amor de su vida para casarse con él. Pasó el tiempo y las cosas así se dieron. Transformó la mansión de su familia en un gran museo, lanzará su propia exhibición y se va a casar con un hombre muy guapo. Su vida está completa y perfecta, es demasiado feliz. El día de la apertura, su amigo y también maestro Ben, quien le ayudó en el proceso de la exhibición, se despide, pues irá a Francia a estudiar. Sin embargo, la acompañará ese día para revelar la piedra Siricila, un objeto sagrado que a los ojos de los demás parece un pedazo de cerdo. El embajador de Chilin llega para ver la reliquia, está contento con ello y asegura que el imperio seguirá apoyando a la familia. Los espectadores llegan al lugar. Lamentablemente, una familia del extranjero que tiene una hija malcriada que, al no cumplir con las recomendaciones del lugar, provoca un gran caos y hace que la piedra sagrada se rompa. El gobernador se molesta por la falta de respeto y se descarga con Mesa. Esto se hace noticia y Ben, por ayudarla, se hace responsable de lo sucedido y renuncia a su viaje a Francia. Como si no fuera poco la preocupación que invade a Mesa, su novio llega de sorpresa a felicitarla por la exhibición y de paso para terminar la relación sin justificación alguna. Mesa le ruega por una razón, pero este se niega a dar alguna. Su perfecto día se convirtió en el peor de su vida. Mientras intenta tener una sonrisa en el rostro y beber un par de cervezas, Ben la consuela. Mesa se acuerda de la diosa del listón rojo, así que de nuevo le pide ayuda. Quiere otra oportunidad de arreglar todo. Ben intenta calmarla y llevarla a casa, pero en ese forcejeo provocan la caída de la figura religiosa, y aunque no se rompe, Mesa en su borrachera la vomita. La mujer despierta al día siguiente bastante fresca, nota la fecha y ella cree que todo fue un mal sueño. Retoma su día como normalmente hace, pero nota que lo que pasó ayer está pasando exactamente igual. Confirma que está reviviendo el mismo día al saber lo que su asistente Ning le iba a decir. El día sigue pasando y nada ha cambiado. Todos tienen la misma conversación. Mesa sabe lo que va a pasar e intenta estar precavida. Aunque logra sacar a la familia con la niña grosera, no puede evitar un desastre distinto que lleva a un mismo resultado. Lleva 3 días repitiendo el mismo día, pero al final cree que todo es producto del agotamiento por el trabajo, así que espera junto al reloj para llegar al día siguiente. Se alegra al lograrlo, no decide dormir, sino que va a trotar. En el camino se topa con la noticia de la muerte de una joven llamada Lalita y sobre el escándalo de la piedra. Al terminar de correr se queda dormida en un puente y al despertar descubre que está repitiendo el mismo día de la exhibición. Tratando de recordar en qué falló, descubre que insultó a la diosa vomitándole encima y como castigo está atrapada en ese bucle temporal. Le pide disculpas, pero eso no funciona. A Mesa no le queda de otra que seguir con la misión de arreglar todos los errores. Desesperada le pide ayuda a Ben. Intenta demostrarle que todo lo que pasa alrededor lo ha visto 8 veces igual. 8 veces ha vivido los mismos días. Necesita un compañero para esta misión de salvar la piedra y su relación. Aún dudoso, Ben decide ayudarla creando diferentes planes, pero el resultado sigue siendo el mismo. Lo único que cambia son los sentimientos de ella por su amigo Ben. Eso la alerta, pues es una mujer correcta, así que decide cambiar de nuevo las cosas. Busca de forma madura a su novio para tener una conversación honesta sobre su relación. Ella está dispuesta a trabajar en sí misma para cambiar y ser mejor para él. Él se conmueve y la abraza, pero en ello Mesa siente un olor distinto en él, así que decide buscar y se topa con que su novio le es infiel con otra mujer. Por fin encontró la respuesta que el infeliz no fue capaz de darle. Al regresar al museo, Ben le hace saber a Mesa que la reliquia no se rompió, pero su alegría se acaba cuando el resultado sigue siendo el mismo. Mesa está cansada, no sabe cómo complacer a la diosa. Ben la sigue consolando, haciéndole saber que, si él estuvo en los otros días apoyándola, seguirá haciendo lo mismo hasta encontrar la respuesta. Los sentimientos confusos de Mesa vuelven a salir y explota contra la diosa, a quien le reclama de mala gana. En eso, Ben intenta calmarla y durante el forcejeo, como en la primera vez, la figura religiosa cae frente a ellos. Mesa no se sorprende en repetir el día, pero quien sí está sorprendido es Ben, que termina atrapado en el mismo bucle temporal. A diferencia de ella, Ben ve esto como una oportunidad para cumplir su lista de sueños y la invita a acompañarlo. Ella acepta. Todo es diversión y en esas interacciones los dos empiezan a confirmar que tienen sentimientos mutuos. El novio de Mesa los descubre y descaradamente le reclama. Sin embargo, ella al descubrir la verdad lo manda a volar primero. Mientras tienen una charla, la pareja confirma con un beso que sus sentimientos son reales. Sin embargo, siguen atrapados en el bucle y deben salir
salir de este. A Mesa se le ocurre que lo único que no han hecho es el acto de la pasión, así que consolidan su amor, pero al día siguiente se dan cuenta que siguen atrapados en el bucle. Ben es feliz por lo de anoche, pero Mesa, cansada de la situación, decide romper la imagen de la diosa del listón rojo. La pareja discute, pues parece que Mesa usó a Ben para salir del bucle y no porque realmente lo amaba. La mujer entró en crisis y decidió destruir todo a su alrededor. Debido a la destrucción de la reliquia, Mesa es llevada a la comisaría. Al salir de allí en la noche, regresa al puente que había visitado con anterioridad. Allí escucha de nuevo la noticia de la joven que se lanzó del puente. Desesperada, Mesa contempla hacer lo mismo, pero es interrumpida por la llamada de su madre. Al despertar de nuevo, sigue en lo mismo. Su asistente Ning entra como de costumbre a decir sus diálogos, pero cuando Mesa se le acerca, nota que la joven tiene los brazos lastimados al igual que el cuello. Rápidamente lo asocia con la pareja de ella, quien es agresivo. Mesa descubre que la pobre Ning ha repetido la golpiza varias veces. El bucle también le ha afectado, solo que no se ha dado cuenta. Mesa está preocupada y se lamenta no haberse dado cuenta por el dolor que ella ha estado pasando. En la conversación, Ning nota las instrucciones de la vitrina de arte. Al parecer faltó un paso para asegurar la pieza. Mesa recuerda un tornillo que encontró el primer día que comenzó todo este caos. La mujer iba a corregir ese error, pero antes de eso notó entre los paquetes de mensajería el nombre de Lalita, la misma que salía en las noticias tras morir al lanzarse de un puente. Confundida le pregunta a Ning y esta le recuerda que ese es su nombre real. Mesa finalmente descubre que todo este bucle no se trata de ella sino de Ning. Ella era la persona que merecía una segunda oportunidad, así que su misión ahora es descubrir la vida de su amiga y evitar la tragedia. Antes de confrontarla, Ben la interrumpe queriendo hablar sobre ellos, pero Mesa está desesperada en buscar a Ning. Aunque intenta salvarla, las dos caen al agua. Ben descubre lo que pasó y se lanza para salvar a Mesa. El día se repite, la pareja por fin habla de lo sucedido y ahora buscan la manera de salvar a Ning. Ben analiza la situación. La asistente es la clave de todo, pues cuando leyó el instructivo, a la reliquia no le pasó nada durante todo el día. Más que salir del bucle, lo que quieren es que Ning siga con vida al día siguiente. Mesa es mucho más comprensiva con su amiga, se disculpa por no haber notado su situación, la motiva a continuar y empezar de cero. Parece que lo logró, pero su ex, el inoportuno, aparece para terminarle. En ese forcejeo para bajarla del puente, ambas caen al agua. Mesa nada para ayudarla, pero es interrumpida por el equipo de rescate a quien le habían avisado con anterioridad. Estos logran sacar a Ning del agua, le hacen reanimación y afortunadamente sobrevive. Llegó el día siguiente y Mesa descubre que el día ha cambiado. Ben está a su lado. Ambos confirman que por fin avanzaron de día, son libres. La pareja sigue junta, pero Ben se va a Francia a estudiar por 2 años. Sin embargo, no es un impedimento para ella, pues tiene las comodidades para ir a visitarlo. Ning finalmente termina con su novio agresivo y Mesa sigue a su lado consolándola y apoyándola. El fastidioso del exnovio aparece en escena de nuevo para una oportunidad, pero ella le confirma que hay que aceptar que los dos dejaron de amarse y deben continuar sus respectivos caminos. En el museo, Mesa se encuentra con la diosa, quien le agradece por cumplir con lo del museo y le confirma que no se volverán a ver, pues ella cumplió con la felicidad que Mesa estaba buscando. La encontró de forma brusca, pero la encontró. Déjame saber en la caja de comentarios tu opinión sobre esta película. No olvides activar la campanita. Nos vemos en una próxima.